Umpamane raga dadi Dwagung Gede, sawiréh iraga ane nyaluk busanan Idane katangkil ban parekane makadadua. Paman Bentar kalawan Bentir, men kengken unduk linduke di bisanja, Paman. Aratu Dwagung Gede pesan liu san anake pesu saking umahne ten ngangge napi. Aduh. Nawegang puniki rayunan drué. Inggih, titiang mapamit dumun ngrereh toya. Nyén ja kadéna ragana nawegang niki rayunan Cokor Déwa kéto ya. Kadéna sesai nasib jelék, tunian nasib jelék, jadi nasib melah ngoyong-ngoyong ada ngabang nasi. Aduh, Ratu Betara, madak kami sing bene, Jon. Bé guling mangkuk. Mula jelema iri ya idup pang dija dentungane pang sing kenenan. Nyamping jero tiang entung bé guling mangkuk niki nyamping, nyamping jero kena raga. Kadéna saja ngentungang. Bé guling memang moy. Dengé bantainé. Cai ngukul-ngukul anaké buka gelah. Yan layah basang kéné di perantenang ngalihang bantainé nasi, da pesan cai ngukul-ngukul bapak. Bapak mau makan. Makan. Ngaé ngelah bungut sini makrinyuk. Lagu tengah mah maman jahan. Tolih ni ke samping kapak-kapak dulu ya. Mirip cai sing nawang. Yén gelah medal, makejang panjak-panjak gelah. Cenik kelih tua bajang, sumuyup ngaturang bakti. Sing kecara cai. Sing san cai ngelah pangono dika. Toya, toya. Toya, toya. Toya, toya. Tuh. Tarik, tarik, wacikin tangané. Tangané wacikin. Men nasi kan? Sedurung marayunan, mangda kedas tangané wacikin dumun, mangda ten deket ring rayuné. Apa kéwehné bantak umah lima? Men apa men rayunan gelah? Nggih. Kadén sampun. Wau pisan sampun aturang titiang. Niki rayunan drué. Titiang mapamit ngrereh toya kadén kénten. Pang perek cai sing ada. Nah, sampunang jajum. Dija kagenang. Dija jang gelah men. Jadi nyén aturang ci nasi. Men sira aturin titiang. Anak gelah ngajeng, Paman. Belah mengil ya. Dung malah macelegekan gelah ngantosang. Kaning teka cai ngapelaksana buka kéné béh. Bin sada aéng panganggon ciné magrende-grende kéné. Ratu Dwagung. Inggih. Titiang lungsur iwang ring Cokor Déwa ring dandaka ten uning titiang marang Cokor Déwa. Genahang titiang dumun. Jangan malu bocah. Maruman makan gratis. Ih, saling. Jelékan kén becica punyah cai. Malih numbas. Malih numbas. Malih sampun Cokor I Déwa duka ring titiang. Kéngkénang gelah sing duka? Cokor I Déwa sané iwang. Bin gelah pelih. Iwang. Dados busana drué parekan I Bentel Nyaluk. Ten manahang titiang Cokor I Déwa raosipun. Apa mirib cai bisa ngadokang mata? Bisa mirib cai nyledét ke samping. Mata tuén klik-klik muni gedén, dija kal jang, ha? Driki ojang, ija jang. Mata ojang di marga mé lilik montor. Jang sen. Aratu Dwagung Gedé. Titiang mamitang lugra, Aratu Dwagung. Apa né kal ada aturang ci buin, ha? Basang titiangé sampun betek. Sia betek, mesti 1000 makan. Jangan ongkos, tak. Sing madaya gelah. Yén alih benehné cai né sanget andelin gelah. Apang sida ngemang tetuladan, apa né madan melah, apa né kinucap rahayu, apa né kasitambah mautama dini jagaté. Wala. Yén kéné-kéné panglaksanaan ciné, rumasat cai né sanget néméran kawibawan jagat gelah dini. Wah, Gung. Samatra nénten wénten manah titiang kadi pangandikan Cokor Déwa Ratu. Wau titiang rumasa ring sikian iwang. Mangda lédang Cokor Déwa ngampurayang kasisipan titiang, Aratu. Yén cai, ada né sadina-dina ada dini di puri. Kenehang nah ipun. Yén muni kadi rasa kabiahparan purin gelah. Ida kadi ida anak lingsir. Apa buin lakar medal ka jaba puri? Kadi rasa matangi ida sing kayun. Bisa cai ngaba laksana. Inggih, sami sadagingin puri kasungsutan, Ratu Agung. Gung. Nénten masalah titiang ring kawéntenan nunas lugra titiang Ida Ajin Cokor Déwa. Sané kangenang titiang ring manah, ring paindikan sédan Arin Cokor Déwa sané wau mayusa tigang sasih, Ratu. Tanpa jalaran punapa-punapi raris nadak séda wiakti kangen manah titiang. Sané kangenang titiang ring manah taler Dwagung. Pejah riin Cokor I Déwa kantun alit. Taler ida anaké lingsir ibun Cokor I Déwa sampun ngrin séda Dwagung. Yén apa kadéné mahawanan? Munduk satunggil purnama, tilem Kajeng Kliwon. Aturang bakti. Yan kamanah antuk titiang nambet, Ratu. Menawi wénten anak duleg iri ati ring linggih Cokor Déwa iriki ring purian Ratu, sandang Cokor Déwa mapikayun. Yén sing kéto, kapan ada wicara buka? Inggih, yén sasapuniki kawéntenané Dwagung. Pinih becik jeg lunga. Ring dija menawi wénten anak wikan wicaksana, irika patut tunasang. Lungan jeg kéto saja. Lan iring gelah lunga ka telengin wana. Nangkil ring maraga Sang Sadu Gunawan. Apang prasida lédang Ida mapaica. Mana ada malarapan paican Ida. Ngiring, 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 ngiring. Ngiring raris sang titiang ngiring. Ratu Dwagung Istri. Yén tan iwang antuk titiang manah. Méh sampun lintang ring nem sasih Cokor I Déwa wénten iriki. Nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Kémaon yéning dados pinunas titiang, wusan ja muniki sapunapi. Yén dia munikiné sampun wikan Cokor I Déwa, sandang malih banget pacang mlajah. Aduh, Dwagung Istri, Dwagung Istri. Samaliha titiang sampun emet pisan wénten iriki. Ngiring ja budal, ngiring. Sapunapi dados Nanang? Bibi, titiang, nang mai. ngagang saja gelah. Mireng atur bibi di tambengan buka jani. Dadi rasayang gelah. Malénan prajani semitan bibiné. Saha parilaksanan bibiné té. Yén saihang gelah ngajak bibi mawani. Bibi cingak gelah. Setata masebeng bingah. Pakedék pakenyung ajak timpal-timpalé dini di pasraman. Né jani tung udah dadi nadaksara. Bibi ngaba sebeng buka kéné, Bi. Tur maning né sanget sebetang gelah di kayun. Konén madan kuanengan puput nunas saja. Bibi suba nagih malipetan ka Makaratna Pura. Sujatiné apa né sanget sebetang bibi? Apa mirib ada parilaksanan gelah? Utawi munyin gelah? Né sanget mirib ngutang sengka di keneh bibi. Nang tegarin gegalangan bibi matur kapining gelah. Ratu Dwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Sané banget sebetang titiang ring manah. Unduk apa? Niki Ida Anaké Lingsir. Ketat pisan ring para sisiané makasami. Napi malih Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancar. Kajaba wénten suéan kedik tan dados sampun titiang kadukain. Kadi titiang madéwék bajang raris sapuniki. Wénten ring pasraman. Tan inguh titiang wénten iriki. Kémaon Cokor I Déwa mangda uning malih ring kawéntenan titiang niki. Men kénkén, Bi? Titiang rindu. Hah? Sareng tunan titiang jumah. Mangkin sué kalin titiang mriki. Yén sampun titiang kalin raris ngrereh tunangan lénan. Kénkén, lantas? Malih pidan titiang mulih sira kabag titiang niki. Bi, rasa kedék gelah mireng atur bibin. Tuané kéto-kéto né sanget kenehang bibi. Pantes bibi rasa met ngiring gelah dini di pasraman. Bi, yén dadi pangidih gelah, dadi sing bibi ngenehang gegélan malu, utawi ngenehang bakal luas melali dogén. Pun dados. Melajah malu selegang. Buin pidan yéning suba bibi madan puput nunas saja. Ditu bibi madan dueg. Keneh bibi bakal ngudiang. Keneh bibi bakal ngalih somah. Gelah sing bakal nombang déwék bibi bakal ngalih somah, Bi. Né jani ulengang, cumpuang malu kenehé nunas saja dini di pasraman. Ratu Dwagung Istri. Wénten atur titiang asapunika ring Cokor I Déwa. Wantah titiang nyugjugin kayun rul. Napi jati-jati nunas kayun Cokor I Déwa nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Asapunika yukti. Disubané atur-atur bibiné buka kéto. Rasa suksma gelah nampek. Keneh bibiné né kéto suba sanget pelatihan gelah. Ida I Beli Agung rauh. Jangan tangkil bibi. Ini. Ini ya, Bi. Durusang ring Ida Yari sané mangkin mabaos, napi wénten sarat? Mat beli ngalih-ngalih anaké buka I Déwa. Wénten napi menawi? Pang da ngapung Ida Anaké Lingsir ajung I Déwané. Ngaturang ragané I Déwané mai. Nunas ajah apa suksman I Déwané teka mai. Kadén lakar merihang né madan kautaman. Kaweruhan pang sida anggon I Déwa pabekal manipuan dinuju I Déwa lakar mawali malipetan kema budal. Ratu Beli Agung, lintang suksma titiang nampénin pawecanan beli. Dados lali yukti titiang. Ring sapunapi geginan titiang, nunas saja iriki ring pasraman beli. Né mangkin titiang pacang mapamit, pacang ngrereh sekar, utawi ngrereh toya anyar mrika kudiang. Ratu Agung. Kéwanten banget né mangkin sing lungsur titiang ring anggan mobil. Sampunang mbok sué lunga. Nénten sida titiang jagi sué mapasan Magung. Wau kémanten rasa paling titiang ngrorohin Magung ngiringang Ida Beli. Nggih, Mbok, nggih, ampunang sué, Mbok, nggih. Pamekas toya anyar ya, pan Ida Anaké Lingsir ayat bakal nyuria séwana pang da kasép, Pak. Inggih. Pang yang titiang pacang ngiring Ida Yari ngrereh toya anyar. Durusang Cokor I Déwa pamit Ida Anaké Lingsir. Nah, lemari. Inggih, durus, durus. Titiang pamit, Pak. Ayo, sapunapa? Pang da énggalan kasép, pang da nyén gelah kanti kadukain ring Ida Hyang Begawan. Kayun gelah bakal kema kudiang anu ngalih bunga bibi. Jalan iring gelah. Mangda gelis. Agung Istri. Bibi, bibi napa to, Bi? Bisa napa, Bang? Kolon ngungang mulat. Tuh, yang tuh, Bi, jani kangge pesan udah. lianan. Né menawa anu manusia. Yang bentar mula jeg jelema nyajang san. Iki ija ja aja. Jeg setata sik dori. Iring-iring kaonin ngudiang nyantosang ipun jelema kéné. Titiang. Pangidih gelah tekén cai. Benjep pradidi ajeng Ida Anak. Manahang titiang sampun duh Cokor I Déwa mamarga. Jelema males. Pakat likid, Wan. Inggih. Pradidi ajeng Ida Anak Lingsir. Melangsané madingkanan. Dumadak dumadik ledang Ida tekén iraga jak telu. Dumadak sida antuk titiang nagingin kadi pakarsan Cokor Déwa. Inggih, iring rarisang mamarga. Sing alan tengah. Punapi? Kéné nah. Nggih. Gelah lakar masandekan malu. Nggih. Cai, apa suba ningeh apa gelurané mara to? Selang jeg kemu. Nggih. Sang sapasira menawi wénten sané maling taru iriki sané telang wana, mangda matur titiang ring Cokor Déwa sapunika kayun duéné. Pradé kéngkéné, punakin gelah nah. Inggih, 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 inggih. Ada sané sané. Mai delokin apa-apa jeng niki ring Ida Anak Agung. Mumpung liwat alasé né duka drué antuk Ida, pang nyidang masih raga malih. Nyelehin nyén mirip adané maling kayu di tengah alas. Wah, sing kenopan apa dulu boros. Dar. Apa? Kéngkén. Ada si Komo. Jelema getak. Saken mamati nyamané. Tuh kadén cang cai suba mati tarupa reke raksasané. Agak cang aba tali no, Ci. Badah. Hah? Inget ya, Ci, ngaba tali. Iki deh. Pasti ingetang ci buat latihan pramuka ya. Iki ya. Kadang biasa ngaba tali. Hah? Wah, sida ya pramuka, bo ngaba tali. Lho, kok gitu? Yén pramuka menék ka gunungé, mandaki. Kadang biasa ngaba tali. Yén pramuka menék ka gunungé, mandaki. Wéh, yan ada pramuka menék ka gunungé, to madan mendaki. Kéto, Mbok. Yan ada ja nak cenik-cenik maplalian di bukit, to mara madan mandaki. Sing. Sing ngéné. Yan ada nak maplalianan di buké, to mabuk. Mai jak kenenang jot nih. Oh, nana. Jot nih. manus. Dini cai né sing bisa ngaba belog ajum to. Besesai cai melaksana kéto. To ada unduk raksasa ajak maplalianan. Sampunang ja bebeki. Udah maplalianan ajak raksasa. Mun to lengah talik né tablok kok. Bener aja. Yéh. Ten panggihin Cokor I Déwa. Besekala cai ngajak mara. Mémé jatma getap asapunika. Pinjek entong ibané ke panggung nyén. Iring rerahan ato padem jatman titiang nyén. Mangko! Ngong bakal nelokin nak luh-luhné balu. Iya. Loh, kok loyo? Sampunang jejeh wong sapunika mlaib. Apa sampunang jejeh? Besekala raksasa sing jejeh lan mlaib, Bi. Napi raksasa? Aduh, napi raksasa? Kenapa to, Bi? Raksasa sampun nyeleketek bangkong. Hah? Suba mati to, Bi, sampun mati. Ah, keredekan iba ngasen. Kanti bindit waké mlaib. Das bangkong kaceburin. Né jani waké yén sing manu walesang, kéngkén kenyel waké mara, waké sing suba tawang. Né jani tanang nah. Ngoyong, Bibi. Waké yén sing manu ngecosin bagian ibané waké sing suba. Ngoyong, Bi, ngoyong. Medi olas ngoyong, Bibi. Aduh, ngoyong. Aduh, Bi. Jani tanang nah. Jani tanang nah. Ngoyong, Bi. Ah! Bibi, ngoyong, Bibi, ngoyong, Bi. Liu ada raksasa. Manusa! Bagian nguber-nguber. Kita bagian ngelut-ngelut. Tapi cang ngelut, ngudiang tiba éprot. Mawanan ngong repot. Ari kala kita ngelut wong pawestri. Ngong merasa cemburu. Wadah, raksasa melaib. Jejeh iba, uberuken pemburué. Manusa! Ngong idéolas, bangong ngelut pok. Mai, mai. Wah, kang iba gelut iba. Yén sing as gigin iba ya. Manusa! Sing pelut men ngong nangan menggenit cit ngongé. Kéngkénang awak raksasa krek. Si pantes kerok-kerok. Manusa! Mustikania kita wong pawestri. Rikala ngong aturu, kita ngecosin ngong. Rikala kita makecos, ngenah celana dalem. Waé celana. Ngong raksasa playboy. Tawang raksasa. Sapunapi? Inggih jero anak lanang. Duaning titiang nagih kabencanin antuk i raksasa. Né mangkin medi olas titiang nunas tulung ring anggan jeroné, pademang ipun i raksasa nggih jero. Nah, istri, ngoyong sandang sangsaya. Wéntenipun i raksasa banggiang titiang sané muput. Akuda ada raksasa. Kaling kéné raksasa bragarik. Raksasa sing amah-amah. Tunian sitengan raksasa. Bo mati kena jot. Mati. Eh. Jani, kanang das kowe. Iba raksasa tanpa semu, eh. Manusa! Kéngkén. Apa artiné tanpa semu? Nih. Sing nawang, sing tawang iba. Makna awak raksasa nyek di alasé. Tanpa semu sing tawang iba, méh kadéna ka tegal tamu lah. Ngong sing nawang raos kéto. Sawiréh ngong makelo ngoyong di Amerika Serikat. Apa ya, Dar? Ai, lincah raksasa. Ngong dadi wakil Presiden Clinton. Gelisin pademang jero. Ampun sangsaya. Eh, iba raksasa. Denden marasa cager tekén paukudan. Ban marasa tekén gobo aéng. Salah-salah nglawan aluh, yén iba mula saking dot lakar nyentokan wisésan, waké harapan bagus. Jani kanang. Adiang punapa budaya herang. Yé, raksasa bentir. Das kat bentur. Beneh apik. Raksasa misi ngelokin celana dalem bedong. Ini sing lah kailenan, Ci. Mungkin. Yang Dodok Agung simbah kita. Do, ré, mi, fa, sol, la, si. Raksasa! Raksasa! Manusa! Ngong bén pidan maan ngelut. Kanggoang perai. Untungan jangan beberakan ku kéné. Duweg san raksasa ngalih gaé, wé. Kadéna saja raksasa bebangkong. Katakan melintang kamen makecos. Kasago makecos, men meng matan raksasa orang. Wari jan. Jero anak istri. Kéngkén. Pang padem tenengeng matan. Pang padem tenengeng misi sing aku. Men sing nengeng adi nut. Titiang nak nelek tek. Aku pinan itu. Aduh, ya kan? Ya, nanti di dalam wilayah tamu dikit, kalau cakap dia paling untuk besar lagi. Sing kena ben ngresep kan jelema. Ya nénten té titiang. Madué winayane sapuniki, duh kapan Cokor I Déwa polih matemu sareng istri punika? Yén ten iwang antuk titiang, pasti nak terus niku macam raksasane nggih. Saja. Sampai mangkin mangdung ning, mangkin mangdung ning. Sametaken, sapa sira gumanti sané nulung Cokor I Déwa kadi mangkin? Metapon jenenge. Laju ari sing bisa tan dados sapunika. Pidaging nawegang titiang jero anak istri. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Duaning kawéntenan wicarané kadi wau, jatinipun amatra boya wénten manah. Pacang purun nyengkalen jeroné. Ledang aksamayang sikian titiang. anak lanang. Sampunang inggih punika bangetang pisan. Pamekas titiang banget ngaturang suksma manah ring anggan jeroné. Duaning sané wau, jeroné ledang nulungin sikian titiang, mademang ipun i raksasa. Yén nénten kadi asapunika, minab sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang ring anggan jero. Inggih, jero anak lanang. Mangdané nénten jauh-jauh titiang matur. Sapasira gumanti anggan jeroné? Tur maning mawit saking panegara napi? Ledangang baosang mangda titiang tatas uning, jero anak lanang. Inggih, durusang sapasira mangda patut antuk tiang matur ring jeroné. Jero anak istri makakalih. Titiang boya ja wénten sios, gumanti wantah putra Widyapura, Radén Wiradharma sikian titiang. Semeton Cokor. Inggih, Beli Agung. Ora kok kal beli jagung nih.